Muklar. Bentar Pak, tahan Pak. Oke masuk Pak. Per waktu, jadi ada nanti sesi-sesinya gitu. Jadi mereka para nanti tidak menumpuk. Ini sebagai salah satu sosialisasi untuk pencegahan COVID juga dengan tema ini. Iya, sebagai sosialisasi COVID dari KPU juga penekanan dari KPU untuk menjalankan pemilu sesuai dengan protokol kesehatan yang ada.